कोई लान से करम गाना माई पाक पनी कौदूरी गेम दाई बिरोन लान माई पाक पसे कदाई बु कौदूरी गेबा कुकी नगा नोंमै कापथरक तरकांदा कोई लान माई पाक कौदूरी ब्रो कौरोय को ai subsalaga points budi yamaga subsalaga ahung ka haizarake mapandagi changsalakpa illegal immigrants myam se maru phungna lokthokhiba tanthokhiba muthathiba number 2 da refugees singsida phangbam thoktana phangiba power myam se maru phungna lokthokpa ahum subda quite important akhoi yellow mi singsida tawriba se mapandagi changsalakpa singsina hek laga usitaba ngami se karigino ma quite maru oibisni ko ahum se akhoi yellow mi singsida mapung phana phangdriba constitutional power myam se mapung phana phangan ba haiba se akhoi aseng mapanda moi minagadabni ko sengna rabada si laitabadai ni ko hoi uji wari ba se sibu phangaba adu any cookie illegal immigrants haiba ni atopa hayeng tungda atopa illegal immigrants laga khoi da usitaba horadi kumain tawba aduna akhoi ki constitutional power se sab chana safeguard tawra constitution na thamau ma thau tai